Governu aplika pensaun sosiál oin tolu ba funsionáriu públiku sira ne'ebé mak tama ba reforma obrigatóriu. Ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Ministériu Edukasaun, Komisaun Funsaun Públika ho Institutu Seguransa Sosiál halo diálogu ho profesór sira hodi aprezenta pensaun sosiál ne'ebé mak implementa ba funsionáriu públiku sira ne'ebé tama ona ba reforma obrigatóriu. Iha ne'ebé ekipa sira mós esplika kona-ba funsionáriu sira ne'ebé mak durante servisu hahú husi tinan 2002 to'o tinan 2017, hafoin governu implementa seguransa sosiál to'o mai iha tinan 2025. Tanba ne'e governu implementa rejime rua, hanesan rejime tranzitóriu no rejime kontributivu. Daudaun ne'e governu aplika pensaun sosiál oin tolu ba funsionáriu públiku sira ne'ebé tama ba idade reforma obrigatóriu, tuir durasaun servisu no vensimentu ne'ebé mak sira simu kada fulan. Tanba ne'e governu implementa sistema repartisaun, nune'e maski funsionáriu públiku sira-ne'e reforma ona, maibé sei hetan nafatin vensimentu kada fulan. Pensaun mínima atu hetan duas vezes pensaun sosiál, três vezes pensaun sosiál, quatro vezes pensaun sosiál, depende ba ita-boot sira-nia kontribuisaun. Funsionáriu ne'ebé kontribuisaun ho tempu servisu tinan 5 to'o tinan 10, nia direitu pensaun mínima 120 dólar, duas vezes pensaun sosiál. Funsionáriu ne'ebé mak nia kontribuisaun mais 10 anos to'o iha 20 anos, nia pensaun mínima 180 dólar. Karik ita halo kalkulasaun ne'e, tiga 180 dólar, ita ajuda tan komplementu, ita bolu dehan komplementu sosiál, ita ajuda tan bele aumenta to'o 180 dólar. Iha komplementu konstitusionál kuandu mai ona, ne'e, ita-nia funsionáriu sira servisu fulan-fulan simu osan tomak. Loos ka lae? Ita ko'a mak taxa de'it. Mas atu ko'a ita hanesan rejime kontributivu hahú iha setembru 2017 mai ne'e la iha ida. Entaun Estadu hanoin. Tuir Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares, ekipa konjunta halo diálogu hodi esplika ba profesór sira ne'ebé mak tama ona ba idade reforma, no ba sira ne'ebé mak moras prolongada, kona-ba oinsá atu hetan sira-nia direitu. Ne'e mak agora daudaun iha servisu konjunta ida entre Diresaun Nasionál Rekursus Umanus do Ministério da Educação, ho Komisaun Funsaun Públika, i nune'e mós ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, agora sira la'o ba vizita profesores sira ne'ebé maka sira-nia naran iha lista ona, atu konversa ho sira, atu haree será que sira-nia kondisaun saúde, i depois iha ekipa ne'e iha mós médiku ida ne'ebé mak bele halo teste ba sira, atu haree será que sira-nia moras ne'e presiza halo tratamentu de'it ka, ou ka sira labele kontinua atu sai profesór. Ne'e orsida iha ekipa ne'e, médiku ne'e, nia mak sei halo junta médika ida atu bele halo desizaun ida loloos kona-ba kondisaun saúde pesoál ida nian. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, funsionáriu públiku sira ne'ebé mak tama ba reforma obrigatóriu hamutuk 4000 resin, husi númeru ne'e barak husi profesór sira. Ekipa kobertura, GMN.